Sara, ni bula vinaka tale na wekada ni sarasara tiko mai qo na VTFM Facebook Live, ni bula vinaka, ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na VTFM 92.2 FM. Right. Na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Au vakasamataka sara ena yakavi nikua, kila, rau veitalanoa tiko dua na turaga ni valagi. Io. Kei dua na turaga ni Viti. Caka tiko dua na recording vaqo. Oi. Sa qai via vakamacalataka na turaga ni valagi vei koya na turaga ni Viti, vosa tiko yani. Io. Raica, o yau mosi e dua noqu cegu lekaleka. Io. Mo drau on tiko mada na camera. Io. Au na lesu mai. Io. Au na qai mai tomana na veitaba. Io. A qai via vakamacalataka na turaga ni Viti tiko, raica. Keitou sa na continue tiko ga. Io. Keitou qai vakacava, qai cava koya tukuna. We just stop that. A kaya ga koya vei koya na turaga ni valagi, please. Never mind, you go inside or you take too long. Yeah. We're gonna just continue. After hour, you're gonna tap tap, you're gonna tap tap. Na cava e tap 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 tiko? Dua mada na sere, dua mada na sere. Yakavi tiko ni siga Moniti nikua, na loma ni nomuni veivuvale, sa tevu tiko beka na minikana, vakarau tiko na ivakayakavi. Vei kemuni na se vodo tiko ga qo na basi. Bau nanumi au. Minibus, kei na taxi, sa gole tiko i vale, sa sobu na cakacaka. Vakanuinui vinaka tu yani. Daru tu ena loma ni nomuni veiyawaki. Siga cabe mai, dromu sobu yani, kalai buto. Take it away, Mika, take it away. Oh! Ena veigauna kece sara, vosa tiko iko, Mike. Ena veigauna kece sara. Sega, qo, raica tiko na matara, matai ni qo. Toso. Lewa. Galili tu na bula. Voleka, voleka mai vei au. Sa rioca ena nanumi kemuni. Au dau nanumi kemuni. Voleka mai vei au, sa rioca ena nanumi kemuni. Au dau nanumi kemuni. Sega, ya qo na qo. Ooh. The next one. Ooh. Nanuma. Au dau nanumi kemuni. Kemudrau na turaga, kila, au sa vakamacalataka oti vei kemudrau na turaga. Io. O Mike Radua e warai dau gunu yaqona ena Siga Tabu. Nanoa? Nanoa daru qai gunu. Oh my God. Ui, na vu ni noqu gunu qo. Au oti ga na vakasigalevu. I vuravura. Io, au sa na tukuna tale ni qo i vuravura, na vu ni noqu gunu, nanoa. Io, io, cava, cava. Sega, mo tukuna vuravura, o yau sa gunu. Au oti ga na vakasigalevu, nanoa. Au davo tu ga, au sa ra TV tiko. Au cuva sara tu ga, au sa rogoca dua na motoka sa kele i tuba. Au sa rini na katuba leka, au sa raica dua na motoka, au sa qai raica vaka me kele mai neitou matanivale. Io, qo e tolu tu ga kena taya. Motoka dromodromo. Au sa rogoca sara, au sa rogoca neitou na sa tukuna, io, dou lako ga mai. So, o koya tu ga qo. Au sa kila sara qo sa mintaki tiko vei au qo. Dou lako ga mai. Au sa vaka sara qo, ei, o cei qori? Sega, o ratou qo ratou via mai lose. Iko sa kila vinaka na lawa ni vale qo, o Michael Radua e warai ni dau mai gunu yaqona ena Siga Tabu. Ke o Prime Minister se o President sa ra qai mai vale qo ena Siga Tabu, ena sega ni caka kina o lose. Au sa rai ni vaqo, sa ratou sobu mai. Warai ni dua na turaga. E lewa kece qo. Oi! E dina? Io. Okay, na vu ni nomu gunu baleti ira na yalewa. Io. Iko, io, iko sa kila, kemudrau sa kila vinaka, au sa tukuna oti vei kemudrau, au sa tukuna tale ga vei ira na sarasara tu mai qo. Io. Au ni sa gunu yaqona me caka na pauta. Io. E a rawa niu ciba ga e Au kila na, awa, mo takoso mada, au kila na noa, io, sa na volai sara ga mai na vola mai cake. Mai cake mai. Ni o pauta ena Siga Tabu. Dua vei iratou na gone yalewa ko sobu tiko mai qo, nona siga sucu na noa. Oi. Nona siga sucu. Sa qai ratou kele mai, ratou sa curu mai, au sa raica mada ga vaqo ratou sa curu mai na irairai. Io. Au sa vaqo. Au sa moce ga i ke. O yau sa na gunu yaqona edai. Au sa dabe ga. Sa o ratou ga sa ratou veicakaya. Io, o ratou na weka tiko ga. Sa ratou veicakaya ka mo ratou na ni yaqona me sa biu mai. Au sa matai sara ga noqu dabe ga, au sa tukuna sara ga vei ratou. O yau au rai tiko ni dau gunu yaqona na Siga Tabu. A va sara mai qo dua vei ratou na tucake. Tucake, tucake, tucake. Sa qai ko ga. Tucake. Sa qai keitou gunu yaqona, na dua na gunu yaqona vuravura. Tucake, deu vuki me dua na seti. Na ia. O ratou le vica? O ratou le dua, rua, tolu, va. O ratou va, o ratou sa qai veitaratara, dua e tucake, dua e kaci mai, dabe, tucake, dabe, sa qai. Le va na gone yalewa, o yau duadua ga meu sa qai tagane. Oi. Au sa vaqo sa veitalia, au tere dua gunu Siga Tabu, e dei qo au sa na gunu kina. Iko vakasamataka tu na gunu tei, iko vakasamataki rau. Sega tale qai vakasamataka e dua, au sa vukivuki vakaraici ratou tiko mada ga. Qai na so na gone tiko qo mai neitou, ratou dau veibiuyaka na iyaya ni yaqona. Io. E tiko i vale, e tiko i vale so na bilo ka lalai vakarau tu ka ni gunu, e. Au sa raica na iyaya ni yaqona sa biu mai na noa. Au raica sega ni dua na bilo lailai, sa bilo levu kece na. Qai daru se qai vakasigalevu sara tu ga. Taladrodro qori. O dua vei ratou na lewe ya sa tukuna sara ga mai, au lose takitaki ka taucoko. Na gone yalewa qo, na gone taki tiko mai kina vei au na yaqona. Au vaqo, e, iko kila na vosa vakaviti na vakalailai? Sega. Qori ko via vakamoceri iko vakatotolo. Tukuna o koya gunu. Via vakamoceri iko vakatotolo. Tukuna o koya gunu. Dua na qai gunu mai na qo, na qo kubuta na qai buraka i gusumu. Au sa vaqo, e. Au sa gunu tu ya na noqu. Kubuta mai a buraka i gusumu, se bera ga ni buraka oti. Se bera tu ga ni mai katokatoni tale. Se yali ga mai qo na katokatoni. Keitou sa qai gunu. Gunu ya mai na viavia rauta beka na oti na rua. Oi, mataka ni o. Sa qai oti na rua na yakavi nanoa. Oi. Rua, tolu, va, lai lima. Ono na kaloko na yakavi sa ratou vakasoro kakana mai vei au. Keitou sa dola na bilo qo me keitou sa tatau, keitou sa lesu tale. Au nanuma o iko ga sa masana na yagomu sa qai na rumu. Sa qai. Sa ratou kana o ratou me sa ratou dua ga na bilo me ratou sa tatau ratou lesu tale. Oi, sa vinaka na veisiko tu mai. Sa mani dua ga na bilo. Oti ga taki oti ga sa ratou tatau ratou sa lesu tale. Isa, na vakavinavinaka levu ena. Ni ratou vakanadaku ga. Io. Dua tale motoka kele. Oi. Io, dua na turaga. Io. Rua tale na kena gone yalewa. Oh my God. Losi tale. Ki sa losi tu ga, ko losi ga, ratou kau yaqona tale mai keitou sorova me yacova na 8 na kaloko na bogi. Sa dina. 8 na kaloko na bogi, au sa ratou tukuna tale, keitou sa dua tale ga na bilo qo. Keitou sa tatau tale ga. Sa dina. Me dau vakalailai. Au sa mai sini dau tale vakalailai, dau ca sara ga, au na gunu yaqona vakasiga dau sini rawata. Io, ka dina. Io. E dau masana na yagoda, io. Ia na noa, au sa mai voroka toka kina e dua na yalayala, au dau yalataka tu. Au sa mai voroka kina e dua na isausau. Ki na vale mai vale ni Siga Tabu, io, dau sini caka kina, au dau sega ni gunu yaqona na Siga Tabu. Ia na noa, io, ni ratou basika mai na pauta ya, right, au lai vakasamataka lesu sara na nona temaki o Atama, io, mai na were o Iteni vei Ivi. Io. Sa toro tu na yavolo, io, kania. Io. Sa ratou gole mai na va na gone yalewa, ratou sa mai sevusevu koya, qai muri tale mai ko na turaga vata e rua na gone yalewa. Rua na gone yalewa. Sa qai muritaki mai ka na apolo. Au qai vakanananu sara ga kei na were o Iteni, na ivakatekivu ni bula ni vuravura oqo. Na gauna sa via vakafenisi tu kina o Atama. Betia ga o Ivi na apolo, qai solia vua. Kana. Ia oqo iko gunu. Na vada sara turaga kei na marama, oqo na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Da rogoca mada e dua na sere oqo.